Ndai shinggan de n mai galai ai, shinggan de ran gaw, 60 ran ai, 60 bai lu na, ndai gaw gaw, 60 ran 60 sha lu, dai hku bai di sha kau na rai na. Myen mung gaw mung lang lang, dollar i dai jawng hkan ngang, bai yu ai shanhte. Myen mung gaw n ra ai dollar mung nga ai. Kaga gaw mai i, Myen mung gaw n ra ai. Lang lang ngai dai hpe mu nga ai, yu ai yang. N ra ai, shabai. N tsawm jang n ra, dai dik hpe mung yu sa, ra hku rai kun de, n ra. Shanhte, dai, ya dai hku galaw hkrum ai. Dai majaw, yu ndai gaw gumhpraw byan sha ai ni, hkungga chan lura dut ai ni, poi sa ni grai nga sa na rai nga myit yu ga, anhte shingran mu yu ga. Nawku Htingnu mu kaba gaw ndai, anhte nawku jawng zawn re nme, shanhte na wang kaba, temple ngu ai, Yuda nawku Htingnu mu grai kaba, htap grai law ai. So, Vatican zawn ngan re i, htap hte htap re shara, kata gaw bawlung pa zawn re pyi lawm ai rai nga shanhte. Dai kata gaw rai majaw shanhte dumsu mung dut ai nga nga i. Ndai gaw i, dai majaw Yesu gaw gaw, gumhpraw byan sha ai ni a saboi ni hpe kadawng kau ai. Shing rai na, lasik sumri hte kayat shachyut ai nga nga i. Yesu ram ram pawt sai hku rai nga. Hpa majaw, ndai gaw, ndai justice ngu ai, tara ra ra, တရားမျှတခြင်း, တရားသနားကြင်နာခြင်း ngu ai mahkra hpe ndai gaw jahten kau nga ai. Ndai de sa na lam n mai byin ai. Dai majaw Yesu ndai gaw pawt ai ngu ai gaw, ndai tara, ndai justice hpe makawp maga ai hku shi pawt ai rai nga. Shi hpe n gawn n sawn galaw majaw pawt ai n rai dam. Ndai matsan mayan masha ni hpe roi sha ai ni hpe pawt ai rai nga. Tsawra matsan dum myit n rawng ai, nanhte gaw. Tara rap ra ai lam hpe n gawn n sawn galaw ai. Bada ye hpe hku dum galaw na nanhte a jinghku jingyu ni a gumhpraw tam la ai. Dai hku mu ai rai nga, dai hku nan galaw nga majaw pawt ai rai nga Yesu. Hkristan ni gaw hkam sharang ra ai. Na nta yawng sa hpya madu jan ni du hkra woi mat wa ya, hkam sharang ra ai. Hkristan ni hkam sharang tsawra ai. Kadai dai ram madang dang hkam na kun zawn n chye. Yesu gaw ndai justice hte ndai compassion hpe hkra jang shi grai pawt ai. Dai majaw dai ni anhte တရားမျှတခြင်း hpe makawp maga, kaji mung n mai hkra. Ndai shadang ndai gaw mana maga shi yawng kau ai sha. Matsan mayan ni gaw, ခေါင်းပုံဖြတ်ခြင်း ခံရတယ်။ Dai majaw Yesu ndai shara gaw, ageng kalang pawt ai. Dai majaw violence ya hte anhte bat kru ya shani tsun tsun re, အကြမ်းဖက်ခြင်း ngu ai wa, Yesu gaw Yesu gaw, mani mung tsun sai. Yesu gaw အကြမ်းဖက် ai hpe ra ai i, n ra ai i ngu hpe ading tawk shi n tsun. Dai de n sa, Yesu a sharin shaga. Mai galaw a ni, n mai galaw a ni ngu ai hpe ading tawk mahtai jaw ai n rai Yesu. Karam ga sa wa. Myit masin salum galai na, tsawra matsan dum myit rawng na, tengman dinghpring ai lam hpe tsawra na, dai hpe sa hku. Gade tsun tim, dai de n byin wa jang mana de tsun ai hpa, manghkang hparan wa ai shaloi e, kaning re ladat mung lawm nang wa n sa rai nga ai. Ndai hpe wa anhte grai hkyap ai. Yesu gaw အကြမ်းဖက် ai hpe n ra, n ra ai gaw asan sha re. အကြမ်းဖက် ai hpe n ra ai shi na gaw, take non-violence rai sa, Yesu a lan sin. Dai gaw ningdang na lam n nga. Rai timung, non-violence lan sin hkan ai ni mung, violence gaw bai katut sha, mungkan labau hta. Martin Luther ni, Mahatma Gandhi ni a lan tsin gaw non-violence rai nga, ajan mahpet ye i. Rai tim hpang jahtum shanhte hpa baw, ajan hpet ai hte hpa bai si mat wa, maga mi de wa nga nga. Ya ndai Yesu gaw, ndai gaw chyi mi chye na, wora byin na tsang rai. Yesu a lan tsin gaw non-violence rai. Ga hte pyi hkum shut dat. Mahte laika ya hte anhte hti ai, daw ba 5 i. Daw kaba 5, daw kaji 38 kaw na 42. Yesu a lan tsin gaw non-violence i, ajan hpet ai lan tsin n re ngu ai hpe, myi a matu myi, wa a matu wa bai, wa bai htang lu na, nga nna tsun ai ga gaw nanhte na yu manu ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, Mahte laika daw kaba 5, kaji 38 kaw na. Ya, 39 kaw rai sai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, n hkru ai wa hpe hpa mung hkum tai mu, na a hkra, oh, ya ndai, ngai hti mayu gaw ndai wa n rai sai. Daw kaba 5 kaji 21 she, ya ngai hti na ngu gaw ndai majaw she. Kaji 21 kaw na 24 du hkra she. Mahte laika daw kaba 5 kaji 21 kaw na 24. Masha hpe nang sat lu na ndai n rai, sat kau ai wa gaw jeyang ai de ging dan nga ai, nga nna moi shawng na ni tsun ai hpe, tsun dan ai ga gaw nanhte na yu manu ai. Ngai mahtang nanhte hpe tsun made ai gaw, tinang a kahpu kanau wa hpe masin pawt ai wa kadai rai timung, jeyang ai hte ging dan nga ai. Masin pyi hkum pawt, Yesu tsun ai. I, violence gaw hkum tsun sa, masin pyi hkum pawt. Tinang a kahpu kanau wa hpe raka ndai gaw, raka ngu ai gaw Greek ga hku na re ai Jinghpaw gaw i. Tem sara kaba Hanson gaw ndai hpe hpa rai tsun ai, dingla langai mi gaw sara dai raka she re ai nga tsun ai. Dai mung machyum gaw rawng nga i, raka, raka mi rai rai, raka nga jang gaw shi gaw manya ngu ai hte bung ai. Greek ga hta yu ai shaloi i, raka ngu ai. Nga ai wa gaw dai salang hpawng a dawdan ai hte ging nga ai. Bai mana ndai nga ai wa gaw ngarai a wat hte ging dan nga ai. Greek ga gaw raka nga jang dai mana ndai ngu hte machyum wa bung ai. Na bai, manya, ya i, wonu n rawng ai masha, shat sha gaw re i nang, nga i. Ating bai san shatsam i, rai nga le rau sha ai rai nga i, nang shat sha gaw re i, daram hpyang ai gaw rai nga i. Ga hte pyi n mai ai da Yesu a lan tsin. Shing re ai wa ya ndai gaw hpa rai shi, lasik hte la hkra rai nna, kayat shachyut ai madan hku wa, singna, shingna, shingri, chingtup, chingtup, sumri, chaput, Myen ga hku tsun jang hte, na le, Myen ga hku tsun jang hte na le mat sai. Kayat shachyut ai, hpa majaw, Yesu a lan tsin gaw ndai rai nga. Tara malang ai lam, matsan dum ai lam, mungdan hte dinghpring ai lam, ndai hpe wa hkra ai ni, nik re ai ni nga nga dingsa, ndai de n du hkraw lu. San sa lu le, Yesu tsun ai i. Shi a lan tsin gaw ga hte pyi hkum shut ai. Manya ndai nga ai wa gaw jeyang hkrum na re. O, hkungga san nawng, tawn hkungri garai n du ai shaloi nang myit dum dat ai da, o, ngai nye a kahpu kanau wa hpe mara naw dat ra, shi hte lama ma naw, tsun e, hparan ra, dum dat ai hte hkungga hpe tawn da nna naw nhtang u ga. Nhtang nna na kahpu kanau wa hte shawng, Myen hku gaw pye le hkra i, galaw tsun shangut kau nna she san nawng u ga. Ndai gaw bang da nna nang gade kaba hkungga sap hpai yang sap hpai, ngai n hkap na, dai de sa wa. Dai majaw, ning re ai ni nga nga dingsa gaw, dinghpring ai hte mungdan lam n du hkraw ai. Dai majaw, ndai gaw Yesu daram madang pawt wa ai. Ndai hpe gaw gap ai shaloi e, hparan ai shaloi, mani anhte tsun ai marai lahkawng ga law ai. I, nkau gaw mani n lawm ai i dai. Marai lahkawng ga law ai, ga hte tsun hkat ai, tsan tsan kaw na i, hoi gara hku nang, hpring ga ja wa, ngai n re gaw, rawt wa i, ndai magam rawt sa, shaga marawn hkat, marawn ai kaw na masha hkum shada kahkyep wa, i, hkyep jang di shada bai adawt hkat wa i, hpring gaw duk maga htwi wa, htwi hte ngut ai i, duk tam wa na, up hkye ni hte baw kayat na, hpang jahtum majan kaba, sanat nhtu lang na, latu tsaw, lama tsun shaga ai shaloi e ngut mat jang ngut sai. Yesu hpe tsun sai gaw shanhte gaw, grai lang tsun sai. Nanhte gaw, ya tsun ai daw kaba 23 hta mi grai tsun sai. Nanhte gaw lai hpyi hpun ai i, jahpai ai ni, namhtun chya da ai lup hte bung myit dai nga, shinggan gaw grai approach da ai, ahpyu tup hta daw nga i, tinjai nga i, myen hku. Ahpaw rai chya tawn da, hpaw dat ni yang, grai manam ai mang chyat rawng re baw hte bung nga myit dai, nga i, ya nang du hkra tsun. Ndai ni myit n malai. Myit n malai nna, ndai hku naw rai nga ai majaw, Yesu gaw ndai shara gaw aking agang wa pawt kau dat ai hku. Bawngban yu, jahta yu, bawngban yu, jahta yu, n byin hkaw ya ai hku, i, shiga madat nga i, kaning rai wa na kun i? Bawngban ga mi de gaw, jan bai byin. Rai nga lu yang, i, gara hku rai wa na, dai, dai gaw, manga hta gaw tara nlang ai lam hte tatut shating sharai ai. Shaloi gaw, tara nlang ai lam hpe shating sharai wa gaw, tara lang ai wa bai tai ra sa. Anhte matu gaw, manang wa e sa sharai wa gaw, anhte matu gaw, tara lang ai ni bai tai ra, shaloi she manang wa na sharai. Ya anhte mung, Yehowa Karai Kasang anhte awng padang nga nna, anhte Karai Kasang ra ai hku hkawm jang she, Karai Kasang ra ai hku n hkawm ai ni hpe lu sharai na. Anhte shada lapran dai, ngai he du rai wa ra, shi hpe shawng wa bai du shatai kau dat ngai n kam sai. Dai wa gaw nye jinghku jaw ai re, shi hpe ngai nan maw tsawm sharin na, shi e naw hpawn di dat ga nga i, nga mai ni e tsun masawp kau dat rai na, shi e bai du shalu, ga shadawn hpe tsun ai le, ra hkaw mi rai rai le i, du ngu gaw, ya gaw hpyen du ni hpe hkrai hta n rai nga, anhte lang ai ga gaw i, yawng e du nga wa re, hkungtau ni mung du re, sara ni mung du, i, du wa hpung up sara ngu ai hku chyawm nlang n na ga shi i, hkungtau du wa ngu gaw grai nga sai le ya, hkungtau du wa, sut du wa, kan kaba wa jang mung du wa. Du wa, du wa ya lu. Tsun yu gaw, dai le i, shi ga shadawn hpe anhte myit chye na matu le. Karai Kasang ra ai hku anhte sa na, Karai Kasang hpung anhte n yu ni dai ni gaw, Karai Kasang ra ai. Anhte amyu kaw byin ai manghkang ni hpe yu. Hpang hkan ai ni a majaw byin ai n rai. Woi ai ni a majaw byin ai hkrai hkrai. Hpung kaw mung, gara kaw mung. Hpang hkan ai, nau lai ni a majaw byin ai n rai. Woi ai ni, ningbaw ningla ni a majaw byin ai. Bawng la shada. Ngai gaw dai hkum ram ai. Dai majaw, ahkyak ai gaw ningbaw ningla ni mung ahkyak nga hka, ngu ai. Dai de n rai ga law nga jang n rai sai. Nang de anhte kaga rai ga, nga jang, rai sai i, hpa de. Anhte kadai tsun, oh, wora hpawng, wora, TKBC gaw, sha lazup tsun ai, teng ai, Moi gaw hpung shang ai nga jang, mare langai mi gaw, mare du wa shang jang, ngam ai ni yawng hkan shang wa. Kam ai, kam ai, hpan seng ai, dai majaw mani tsun ai, Hkristan tai, tai ai madang sha re ngu ga dai. Yesu hpe n na ga, ningbaw mare salang wa shang sai re, nanhte mung shang mu, nanhte hkrai ngam na nga jang yawng hkan shang mu. Dai majaw sasana galaw ni mung dai, trickle down ngu hku rai nga. Ntsaw kaw na mahkyi jahkrat ai gaw e dai. Grau tsaw ai wa hpe shatai kau jang ngam ai ni wa hkra Hkristan tai. Dai majaw n kam tim Hkristan gaw tai ai hku rai. Dai majaw Hkristan tai hte Karai Kasang hpe chye ai gaw kaga ga ai rai nga ai. Ngai nye wa, nye ji prat kaw na Hkristan re ai, hkaw wa shadu ga. Rai tim tatut gaw, hpe bai yu ra gaw, ngai tatut ga gaw sa. Ya ndai tara malang i. 6 hta gaw, 6 hta i, laika man 24, kaji 6. Karai Kasang hpe gara hku kam na lam, way of believing. Gara hku kam na ngu ai hta, da, Yesu tsun dan ai gaw, Karai Kasang a hpang gara hku hkan na i, way of following i, code of conduct i, dai gaw hpyen ni lang ai gaw re rai tim, dai gaw anhte, ngai mung dai hku i, mai myit na re ngu na bang dai. Hku gaw, gara hku asak hkrung na, gara hku hkan sa na, ndai de Yesu gaw dai hpe sharin ai. Gara hku kam na ngu ai n re, gara hku Yesu a hpang hkan na, tsawm myit yu ga, to believe or to follow. Gara hku kam na, gara hku hpang hkan. Kam ai lam gaw hpang hkan ai lam re, i dai hku bai tsun shadaw. Nang ngai tsun ai kam ni? Kam ai lam. Kam nga ai. Rai tim, dai gaw myu mi i? Ya Yesu hpe kam ai nga jang, Yesu a hpang hkan ai. Hpang hkan ai nga jang gaw action de i, tatut. Majoi mi hkan gaw n mai. Ga de hta gaw n mai hkan ai hku rai. Dai majaw hkalup sasana 200 ning hpring wa ai shaloi gaw jawng ma ni hte tsun sai. Yesu a lam tsun ai gaw grai tsun sai, ya gaw Yesu galaw hpe majaw bai galaw wa saga, jawng ma ni hpe tsang gawk kaw tsun ai. Yesu a lam tsun dan ai sasana i, dai gaw grai tsun saga ai. Yesu galaw ai sasana hpe majaw anhte galaw saga. Dai de sa wa, ya ndai conduct a dai de sa. Yesu tsun ai gaw, gara hku kam ra lam hpe tsun madung tsun ai ni shi, gara hku hpang hkan na lam, dai hpe tsun. Ga shadawn bum ntsa na tara hkaw ga gaw, gara hku kam na hpe tsun ai n re. Gara hku hkan na, Yesu a hpang gara hku hkan na i, daw kaba 5 i, bum ntsa na tara hkaw ga. Yesu a hpang gara hku hkan na. A lu ai tara hpe hpa pyi ga shadawn yu ga i. Yawn hkyen hkrum ai ni gaw a lu ma ai, kaning rai nme law, shanhte shalan shabran ai hkrum na ma, shalan shabran ai hkrum na. Action. I. Myit sumnung ai ni gaw a lu ma ai. Dai kaw na mahkra tsun da ai ni yawng gaw, the action oriented hkrai rai, tatut hpe shading ai hkrai rai i, bum ntsa na tara hkaw ga le, daw kaba 5 mahkra hpe anhte hti ai shaloi gaw, tatut gara hku galaw na ngu, dai hpe shi gaw madung tsun da nga ai. Ndai gaw, ya, Yesu shi nan i, ndai gaw, yu, 3, nambat kaba 3 hta. Yesu a tatut sasana. Ya, shi a dinghpring ai hte mungdan hpe shawng tam u, shawng nga nga lu ndai gaw shawng. Kaga shawng n re, ngai sutgan shawng mahkawng la na dai hku n re i, dai shawng. Ngai nta naw shangut la na law, dai hpang e ngai hpungtau galaw na. Shing rai, dai hpang e chyum jawng sa na, ga shadawn hpe tsun ai dai. Shawng da, dinghpring ai. Tsun yu gaw, ndai gaw, myit masin gaw, Yesu Hkristu ra ai hku shawng galaw, dai hpe tsun ai. Dai majaw, ndai galaw ai shaloi gaw, anhte wora lakjet hta e laika man nyet mung tsun sai. Laika man 14, 15, 16, 17, 18. Laika man 14, 15, 16, 17, 18 gaw, dinghpring ai hte shi mungdan ngu ai gaw hpa rai ta, ngu ai mani anhte tsun ai. Dai gaw shi jahku kaw na gaw, ndai dinghpring ai hte mungdan hte seng ai sasana hpe tatut woi galaw ai, woi madun ai lam kaba masum gaw, nambat langai, Hkalup sara Yawhan a hkaw tsun ai lam. Shi akyu rai nga i shi gaw Yesu, forerunner, Yesu shawng e, Yesu a lam kaning re wa rai na ngu ai hpe shi tsun dan. Nambat lahkawng hta gaw Yesu sharin ya akyu hpyi ga, the Lord's Prayer i, Prathana daw i, dai gaw. Dai gaw, mungdan hte dinghpring lam gaw gap ai ya lan yun re hku, guideline. Yesu sharin ya akyu hpyi ga le. Anhte galoi mung gaw hpyi nga tim, machyum hpe myit ai shi gaw guideline re. Mani tsun sai i, ndai gaw lakjet kaw mung ga bang da ai. Masum hta gaw, Yesu shi nan galaw ai sasana, ya ndai anhte yat tsun ai lam rai sai i. Dai ya, dai ni gaw anhte loi mi jau shangun na lam ma nga ai re majaw, ndai hpe i, loi mi lawan ai hku, lakjet ndai hte matut dai ya, lahkawng gaw re ai rai timung, anhte ya, hkying 12 chyen i, hkying 12 chyen hta e, jahkring mi anhte hkring nna, bai matut ai gaw, lai hkying 3 ram lu hkra dinghkren mat wa na hku, ndai hpe ngut hkra. Shaloi she, dai hku rai dat gaw, ya ngai majaw he bai, yawng shana kau dat nga i. Dai shing rai na, anhte madu masha sha rai nhtawm e, dai mi jau rai, nanhte lu wa ning grai ku wa sai gaw i, masum ya tup, dai hku shakut shang na sa ngu gaw, loi bungli rai nga i, dai majaw. Ya, ndai hpe gaw, ndai lahkawng gaw ga baw kaga ga re hte matut taw nga. Dai majaw, dai hku hta tsun mat wa na, i, laika buk sha galai na, tsun ai process gaw langai mi sha rai na, i, dai hpe tsun dan yu ai. Rai gaw, laika man 25 de anhte bai sa wa saga, ginjum dat ai daw hta. Nambat sanit gaw anhte kaga n tsun ra sai, i, hkungga tai ai lam. Ndai dinghpring ai hte mungdan gaw gap ai hta, Yesu galaw ai lam gaw hkungga tai, shi nan si hkam ai. Yesu si hkam ai lam mung mani mung gaw tsun sai. Yesu gaw, ndai structure hpe du hkra shi gaw, dai ten na hpoi si pung i, shinggyim hkum, lamu hpoi si a, hpoi si ti sau pung sanit hpe du hkra, shi tsun shaga lawm ai rai nga. Dai majaw shi hpang jahtum, si hkam ai madang du hkra, ndai hpe shaning shai nga. Rai sai, daw mali hpe anhte bai yu ga i. Ya anhte hkum de bai madi wa ra sai, ndai ten hta. Daw mali hta, kaga de ne tinang hkum hpe madi na i, ning nga let, lata ni madi ra sai. Dinghta ga e grai myit dik nna, shi a mungdan kumla dik tup nna ngwi ngawn simsa, tara malang ai mungkan byin lu na matu, shinggyim masha shagu hta Karai Kasang a hkrang bung manu, ndai rai sai. Karai Kasang a hkrang bung manu, manu hpring bai nga nga, manu hpring, hpring ai. I, hpring dan dawng lu na shakut ra ai, tsun re. Dan dawng lu, hpring ya hkai num pyi gaw, n byin na re i, asan hta re. Rai tim, dai de myi man yawng nna, ni lu ai daram ni hkra anhte shakut. Shaloi gaw mungkan ndai gaw, i, maso bu le i, hku rai na, hku rai i, maso bu i, ram nga jang mung i, dai hpe tsun myit rai. Dai majaw, dai ni anhte gaw hkrang bung manu, Karai a hkrang bung manu atsam, i, dan dawng lu na matu, anhte hpa baw galaw ra ta nga jang, ndai namsi grai n sha ai aten de bai wa ra hku rai nga, dai de bai wa na shakut ra. Shakut jang gaw, wa na shakut ra. Yubak mara n rawng ai ni tai hkra shakut ra. Dai hku shakut jang de, gade madang lu du na kun anhte n chye. lamu lung na nga jang hpe, Japan ram du na nhten, America ram du na i, ngai sumsing mungdan du hkra lung na nga jang hpe America kaw htum na i, dai shadawn hpe shakut dai lam le i, mu lu ai hkrun lam mi daram yak ai wa, sumsing lamu ngu ai daram sha mi yak ai ni i. Tsun yu, anhte gade ram shakut. Dai majaw, anhte Hkristan asak hkrun lam hta, anhte kumla shapraw ai hta e, nambat langai, laika man hkrum nga ta i, wenyi hpring ai asak ni, spirit-filled life. Wenyin pagadi, ai, Chyum laika hta, wenyin pagadi. Dai hte asak hkrung, zadi pagadi, ai. Ninata re nga kasa Pawlu hte, ninata, hpa mung n rai. Hpaji mung n rai, yubak up ai hpe tsun ai. Pawt dai mung dingyang, kayat dai mung dingyang, galaw ai mung dingyang. Ndai wa, loi lai mat sai ngu na hpa n nga i? Asak mung kaba wa loi gaw myit su na sai ngu mi na raw bai rai taw nga i? Ndai wa Japan mung du, America mung du re gaw, loi mi gaw galai wa na sai nga mi na raw bai. Dai shadawn hpe anhte myit mayu lam i? N re sha, wenyi hpring na, Karai Kasang a wenyi hpring na, kaga galup lang n tsun sai ndai gaw, anhte nawku jawng mungga, wenyi htingnu ngu dai, rai sai i, Karai Kasang a wenyi hpring na. Gawk, anhte hkumhkrang hta gawk kaji ni grai nga i, dai hku mai sawn ai. Wenyi a matu gaw gawk kaji hta nga hku, kaga, ngai ngu ai gawk langai mi i, pawt na matu gawk langai i, amyu myu le, gawk kaman grai nga hku, anhte hkumhkrang alut, Satan wa dai kaw sha, shaloi anhte hpe jai kau sai i, shi jai lang kau sai. Dai majaw, Satan a matu gawk alut n man hkra, asak hkrun lam hta, wenyi hte jahpring na, anhte wenyi nga jang ya hte tsun ai hpa, dai wenyi hkrai hkrai nau tsun ai, n re, wenyi dai lachyum htai la jaw jang dai ahkyak. Wenyi hpring jang sumsing lamu de pyen lung wa na daram hku sawn jang gaw bai n jaw ma sai. Wenyi singkaw tu nna pyen mat wa i, dai hku n re. Wenyi hpring magang, shinggyim uhpawng de shang magang, kaja ai bungli galaw magang, dai she. Nang hkrai gade hpring dum, ngai wa wenyi gade hpring dum timung, i, kaja ai bungli n galaw jang, dai baw hpring ai hpe n tsun ai hku rai i. Lagawn wenyi hpring ai ni mung nga i. Pang gaw i. Nye wenyi n hkraw nga ai law nga i. Ngam galaw jang gaw wenyi n hkraw ai gaw. Karai Kasang a wenyi i. Karai Kasang a wenyi gaw, dai sara nkau mi tsun da i, ya English grammar gaw, noun i, verb, hpang yang nga i, ndai gaw adjective ga i, ndai gaw adverb i, I i, ngai, nga jang. Ya Karai Kasang gaw ndai mung n re da, ndai mung n re, ndai she re da. Verb nga jang gaw, shi jin, hpyit jin, i, dai hpe madun ai rai nga i, be. Hpa baw hpe tsun na ta nga jang, galoi mung shamu nga, Karai Kasang a wenyi ngu, active, galoi mung hkrung ai. Karai Kasang a wenyi yup nga n nga i, ya dan hta Karai Kasang wenyi yup nga ai ten n nga. Galoi mung shi gaw, verb nga jang gaw, galaw ai, doing, luk jin, shi jin, hpyit jin nga jang gaw, dai de sa wa ai, galoi mung galaw nga ai, shamu nga ai. Dai majaw, Karai a wenyi hpring ai wa gaw, galoi mung shamu sharawt na hku rai nga ai. Karai Kasang a wenyi hpe a la nga ai nga nkau mi, myihtoi htoi na matu wenyi hpe la. Dai ram mung n la ra, anhte galoi mung myit masin hpaw da jang, wenyi galoi mung n la. Dai de sa wa, e ya. Dai majaw, nambat langai hta gaw wenyi hpring na, kaning re wenyi ngu ai hte ni yung nga hpang hte mu ai. Htawng hta gaw Yesu shung ai rai yaw, dai gaw H hkrat ai. S gaw Yesu shung ai, shung ai nga jang gaw, hpyi shung shung ai i, ai moi de hpyi re, anhte gaw dai gaw nga ai i, labau hta shung ai. ဝင်စားခြင်း, ခရစ်တော်ဝင်စားသောအသက်တာ, Christ incarnated life, e da, Yesu nan shung, anhte sa hkrum lam hta. Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan i, e da. Sape ngu bai ahkyak wa sai. Sape. Sape tai ai, mani mung grai tsun sai i. 15 ရ တပည့်တော်ဖြစ်သင်တန်း လက်မှတ်စကားကြော်တာ Sape tai sai law nga i, rai, rai timung, sape tai ngu gaw, lani hkawng ni de a ngut ai muk, prat tup i, galaw ra, lifelong, asak hkrun lam ting yang, gaw gap ai gaw, shi gaw galaw ra gaw rai nga, sape tai ngu mung, ya htu n rai ta, i, dazik shakap ai gaw n rai. Galoi mung galaw nga ai, sape tai, Yesu ra ai hkra. Dai majaw, Yesu shung ai, ခရစ်တော်ဝင်စားသောအသက်တာ nga jang, Yesu zawn, i dai hpe tsun ai. Masum hta gaw, ningnan bai shangai ai asak hkrun lam, born again life. E ning nang born again byin sani? Abaw hpe tsun ai gaw nanhte n chye lu. Nkau mi dai hku n re ai hku grai loi loi hte grai tsun ai hku rai nga, born again. N born lai law nga i, nkau mi, English ga hpe shawng gaw N bai nbaw ga teng de, n born shi. Anhte loi hku rai nga i, anhte myu ni. N born shi law bai nga. Born again, bai shangai. Wenyi hte shangai ai, ntsa hte na shangai ngu dai rai nga, Karai a wenyi hpring ai, anhte hkau nang laban shani grai myit n dik ai na wa nga i, dai ngai dai n tsun shalawm, myit n dik ai gaw n rai dai i, naw n tun na dai tsun yu, ntsa na shangai ai ngu gaw, wenyi hpring ai, shawng daw tsun ai hte maren sha rai sai, Karai Kasang a wenyi. Kalang lang anhte hpring ai wenyi gaw mayat tsun ai, Karai Kasang a wenyi n re ai, i dai. Tinang a kam ai hku jahpring la nna, Karai a wenyi nga tsun hkawm ai ni mung nga. Dai baw rai jang, n jaw sai. Manang shatan ai baw wenyi bai rai nga i. Manang ni a gawng kya ai lam hkrai tsun ai baw wenyi bai rai mat. Dai n jaw. E, tsun yu gaw, Karai a wenyi bai hpring ai lam i. Ndai ni gaw, ya ndai gaw, kumla hpe tsun ai i. Image. Image. Hkunpru de bai yu ga. Hkunpru gaw, kaga lapran hkan na ni hpe n hti sai, hkan sa na lam, i, hkan sa na lam hta e, Karai Kasang hpe tsawra nna masha shada mung tsawra hkan ai. Ndai n loi she rai nga lu, anhte tsun ai hta grai loi, tatut gaw n loi. Atim n loi tim anhte hkan ra ai ten du sai. I, Karai Kasang hpang de kaja wa kayin wa rai yang, mani tsun ai. Mani ngai hpa baw tsun da ma. Face politics. Ngai nan gyin shalat la ai ga re. Face politics. Myi man mung masa, ni gaw tsun sai. Hpa baw hpe tsun na ta? Myi man tam ai. Myi man lata. Myi man yu ai. Hpa baw nau nga ta? Myi man tau ai. Myi man tau ai ni mung nga ra, mani mung tsun sai. Rai tim, manang wa machyi hkra tau jang gaw n mai sai i? Kaga masha wa machyi mat hkra myi man tau mat jang gaw, n jaw na hten mu i? Lu ging ai wa, sa ging ai wa, n sa mat hkra myi man tau jang gaw, ndai de sa wa sai i, face politics. Masha myi man yu ai. Shawa shawng e tsap na anhte yawng shaga, tsun shaga ga ni hkrai re i? Prik dat a myi man hpe, ndai wa gaw n kam madat sai ngu mu, ndai shawng kaw na gaw yawng hpe chye dinghka. Ndai wa yup mayu sai, ndai wa grai myit nga ai i? Dai hpe anhte shawng de nga ai ni gaw mu, myi man hpe i? Chyawm ma ni kalang lang marai 50, 60 hpe shangun ai. Shanhte grai yup nga. Tum sara wa yup nga ai re hpe n chye hkra, grai shut ai hpe. Rai tim chye nga, nang gaw, nang gaw. Chye ai, shawng kaw nga wa yawng hpe chye. Chyum jaw myi man hpe. Chyawm ma ni a tsun, yup nga ai hte yup ai n hpung ai. Nkau gaw yup nan yup ai, adan gaw. Yup nga ai sha n rai. Myi man, myi man mung sa. Anhte bungli galaw shaloi hkra hku, myi man hpe yu nga ga hku, tengman ai lam hpe yu. I, ya hte anhte ya ja hka hpungtau ni hte jahta chye. Moi Sang i, Panglai Ginhkau anhte sa. Sara kaba wa ga madat na i, teng ai hpe madat na i? Sara kaba ga madat na i, tengman ai tsun ai ga hpe madat na i? Anhte lata la ma i? Masha kaba ga madat na i, jaw ai hpe madat na i? Ndai rai sa. Face politics. Tsawra ai nga jang, anhte gara hku tsawra? Nkau mi gaw, tsawra mung, tsawra myit mung, manghkang re hku. I, problem oriented love. Ngai gaw dai ga langai bai shalat ai hku. Problem ngu gaw manghkang le i. Problem oriented love. Manghkang ru di tai lu ai tsawra myit. Nkau gaw n tsawra mi tsawra nga, nang nga nga. Gumhpraw ma ai hte gaw, lai mi na shi sumtsaw dingsa hte bai lagu matut mahkai. Yu manghkang byin mat sai gaw, problem oriented love. Dai majaw, Myen tsai ye sai langai mi a hkaw pyaw ai dai maga, dage la da shi tsun, dage la. Nang galaw mayu kaja wa hkrat re, kaja wa ra sai i? I, ya hte mungga hkawm tsun sai gaw, dai tsun shalawm na sai i? Sorry, bai, dai, bai kahtap ai hku i? Dai. Karai Kasang hpe tsawra ai wa gaw, Karai a myi man hku yu ai da, i? Dai gaw Karai a myi man. Ndai Karai a myi man hku na she nang masha a myi man hpe sa mu na. Dai gaw jaw dik rai sai. Kalang lang masha a myi man shawng yu na, Karai a myi man bai tam ai. Jaw dik sai. I, anhte hpe sharin ai gaw, ya anhte Hkristan ni sharin la lam gaw, nambat langai Karai a myi man hpe, Karai a myi man hta ndai nga. Dai rai nga, dinghpring ai, tsawra ai, yat na Yesu masin pawt ai baw gaw, nang masha a myi man hku shawng sa yu ai hku rai nga. Dai Hparishe ni, masha a myi man hku yu na, Karai a myi man bai hkan tam ai gaw, mu hku, masha a myi man hku bai. Karai a myi man hku nga jang, mahkra okay sha re. Nbung di mung mai pawng ai. Karai a myi man hku yu jang, ndai wa hte ngai idea n bung ai, n mai ai, ai n re. Anhte amyu ni gaw, ndai gawng kya ai lam kaba langai ma nga, n bung jang n mai pawng ai gaw shi. Ndai rai sa, manghkang gaw. Shada ga n chye na jang, n mai pawng sai. Shada masa lam ya n bung jang, n mai pawng ai. Dai gaw kadai hpe mung tsun ai lam n rai. Yawng gaw. Ndai hpe anhte N bung ai ni a rau hpawng rau de, unity in diversity, ndai hte sa ra, n bung ai shata. Dai hku byin na matu gaw, myit masin, masin kadun ai wa hpe mung, masin kadun ai hku masat masa galaw ra hku rai. Nang masin n mai kadun ai, masin galu, ra hku na chye galu na i, n mai nga gaw n rai i. N mai gaw mi kaw na dai hku kaba wa. Nang gaw shi gaw masin kadun ai wa re ngu hku masat kau jang, shi gade ya kadun nga ma i? Lani mi hkam na i, bat mi hkam na i? Shi sha jam jau na rai nga, shaloi shi myit yu wa. Ngai dai hku mu ai le, rai na, rai na gaw, ngai myit yu ai lam rai. Yu. Nkau mi shata mi nga tim n shaga, ngai shawng n shaga. Shaga gaw shaga mayu na. Ngai shi shawng. La lahkawng hkrum lam hkawm, akyu hpyi. Shana yu gara hkyen ba na akyu hpyi. La langai wa ndai hku mi, ngai shi hta grau akyu hpyi na. Wora wa mung, ngai shi akyu hpyi ngut ai hpang du hkra ngai naw hpyi na. Hpawng yu hpyi, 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 dai majaw ni lagu hpaw yu naw hpyi na. Nhtoi htoi mat ai. Kadai mung n shayawng. N yup ai da. Dai hku nga jang gaw, hpung ni gaw n byin na. Akyu hpyi ai gaw rai sai le. Dai ni mung tsun ai, dai majaw, n bung jang, n bung ai hku anhte, ya anhte gaw ra ai dai rai nga. Baw sang ni langai hte langai bung ai, n bung ai law law naw nga. Aga mung n bung ai, bung ai ni nga ai. Ndai hpe anhte masa galaw ra. Adi mat pyu yang, i, dai rai nga. Adi mat pyu hte gaw manu shadan ra. Dai na nga n re ai hku. Ndai, anhte gaw ahkyak de n rai. Tsawra. Shaloi she ndai de du na re anhte gaw. Dai ngai ngu ai baw hkrai, anhte hkrai nga jang, yak na. Ngai gaw dai hku mu ai. Dai hpe tsawra ai nga jang, Karai Kasang a myi man myi sep hku na e masha hpang de lai ra. Dai majaw Yesu gaw Karai Kasang hpe tsawra na, shada da mung tsawra. Ndai lahkawng gaw langai sha re da mani tsun, Chyum laika hta tsun ai. Langai sha, Yesu sharin ai lam mahkra ahkyuk ahkya i Myen Chyum laika hta, ga madung re, summary, summary hpe tsun, yawng hpe myit shut. Karai Kasang hpe tsawra na, masha shada tsawra, ngut sai. Ndai de sa wa. Karai Kasang a mungdan, dinghpring ai lam. Ndai hpe tsun ai. Lahkawng hta gaw, laika man 26 gaw tsun nga i, lahkawng hta gaw, Yesu a lam chye ai kaw nna, Yesu a hpang hkan ai de, anhte sa ra ai. Ya nkau gaw, anhte hpe kaning nga, Yesu naw ai ni nga ai. Yesu naw ai ni, naw ai nga jang gaw worship, dai hku galaw. Anhte gaw Yesu naw ai ni re, dai ma anhte chye, Yesu a hpang hkan ai. Yesu hpe sumla zawn shadun tawn nna, naw ai ni n rai nga, Yesu a masa lam hpe hkan ai. Nkau nawku htung ni gaw naw nga i? Dai pyi majoi n re dai gade, abaw hti jin hkun naba nga gun ra ai. Anhte majoi galaw sa shadu n re dai. Hti jin ngu kahtan hte, ra le ga de ndai lahput hte, maidang hte nang lagaw ngu ai, dai mahkra e, tup hkrak gaw n chye ai, hti jin hkun naba gun nga ai. Dai kalang ndai ta du galaw shaloi. Dai, nkau mi gaw dai hku i, kaja n kaja hpe n tsun ai, rai tim, Hkristan ni na gaw Yesu hpe naw ai hku, Yesu, nanhte Yesu naw ai ni nga i, naw ai, English hku gaw worship, shi hku ai i, shi hku. Yesu hpe shi hku ai n re gaw, Yesu a hpang hkan ai she, dai majaw Yesu galaw hku hkan galaw ra ngu gaw dai de, i, dai de sa. Dai majaw, anhte mung, Yesu galaw ai lam hpe hkan galaw jang, majan na byin na lam, yawng lama hkan galaw yang, anhte nkau mi hta galaw jang, yat Yesu zawn naw galaw ra na, dumsu du hkra dut sha wa ai. Hparan ai shaloi, tsun yu ai. Masum hta gaw, Tinggyeng akyu machyu asak hkrung ai hta kaw nna, kaga wa a matu asak hkrung ai. Zake, Zake zawn bai rai mat sai. Tinang a lam sha myit na asak hkrung ai kaw na, kaga wa, kaga masha ni a matu asak hkrung ai de anhte sa wa ra ai. Ndai gaw Yesu madun ai kasi re ai. Shaloi she, ndai de sa wa. Tengman ai, dinghpring ai, Karai Kasang a mungdan hku ra. Dai hku mu hku re. Mali hta gaw, Karai Kasang a myi man yu nna asak hkrung ai wa tai ra i, nye tsun sai, ndai gaw pyi jau shawng tsun kau sai hku re. Karai Kasang a myi man yu nna asak, peace politics. Myi man tam ai, myi man lata ai, i. Ndai kadai n chye ai hku, i, mani mung hkrai tsun sai, i, dai npu hku htu ai zawn re nhpa, i. Dai majaw, mani na tara jahprang laika hta, ndai gaw, ndai lang bai anhte hpyi mai nga, i, aw, pru mat wa laika hta, ndai myi man tam ai hte seng na, pru mat wa laika daw kaba 23, kaji 8 hta ya, kalang bai dai ni, i, myit dum na matu bai tsun ai. Daw kaba 23, kaji 8, i, pru mat wa laika, 23, kaji 8. Kumhpa hte seng ai tsun na, nang sake manawn sha lu na ndai n rai, bribery i, mayun mayoi jaw ai kumhpa, mayu mada rai sa jaw ai kumhpa hpe tsun ai. Nkau mi tinang tsun ai sha madat shangun yu, manang wa bai tsun jang tsawm madat. Masha nkau la ni. Rai nga nga jang hpe shi gaw, kaga de, pa nya rai. Masha nkau dai hku i ngai gaw mu ga law. Ya ndai gaw yu. Sake manawn sha lu na ndai n rai da. Kaning rai nme law, dai baw